Apakah Mas Muhammad Nur ini sering memendam rasa sedih yang terlalu dalam? Memendam rasa sedih yang terlalu dalam. Ada. Ada kejadian masa lalu yang kalau ingat itu sedikit. Ada ya? Marah sama ibu. Marah sama ibu kandung. Nah, terus? Keingetan. Oh, keingetan. Nah, terus? Ya itu dong. Itu doang. Ibu kandung masih ada nggak sekarang? Masih. Oh, masih ada. Sudah minta maaf tapi. Sudah. Oh, itu mah lebih gampang. Udah minta ibunya